edaidai, vanua cava ni veitokani voli mai kina, a vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Kalougata tiko na vuku ni veitokani, aua tu ni Suru na Belo vata kei Total Energies ena yakavi nikua, biuta tiko mai na nomu veinanumi ena vanua cava ga o sema toka mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni sema tu mai ena live stream ena yasa ni vuravura cava ga o ni duavata voli mai kina, vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi nikua. Mika Qalobula na itokani, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara duavata voli mai ena vanua cava ga duidui o ni veisemati voli mai kina. Vakabula tu yani vei kemuni na sarasara tiko mai ena yakavi nikua, nanuma tiko, biuta tiko mai nomu comment me ra na nanumi yani ena sere ena yakavi nikua se vanua cava ga o sarasara tiko mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Kalougata tiko na vuku ni veitokani. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Ia vinaka vakalevu sara Total Energies, Total Excellium ena vuku ni veitokoni ena yakavi vinaka nikua. Aua tu ni Suru na Belo, na aua ni noda veinanumi na sere eda veiraici sara tu ga e matanavotu ena Viti FM Facebook page live. Ena yakavi vinaka nikua sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Vanua cava ni veisemati voli mai kina, rogoca ke o sarasara tiko mai, drop taka tu mai nomu comment ena live video qori me rawa ni o nanumi tu yani ena sere ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tu yani loma ni lori, taxi, na minibus ena vuku ni veivakaleci ena yakavi nikua ena tolo ni gaunisala cava ga o ni veitokani voli mai kina. Meli na yaca levu, sema vakayawa sara tu mai Australia ena yakavi vinaka nikua, mai Brisbane. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka edaidai. Ni bula vinaka tale ga na veiwekani o ni sema tu mai na koro, so era sarasara tu mai ena yakavi vinaka nikua, sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Ena loma ni waqavuka levu qo na Boeing 747-400, na Vakadromusiga Airways ena yakavi vinaka nikua. Vakabula vei Koleta Senimoli, bula vinaka qo ga mai Ashburton mai Canterbury, dou bula vinaka vei Millie, Olina kei Rebecca Tuai, vinaka vakalevu sara na sarasara live tiko mai ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai. Ia tutaka na kena ia, sa lai kaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Kamica qai kaci tu ga ena yakavi vinaka nikua, vanua ni vinaka na vuku ni veitokani, ena vuku ni veisemati, na vanua cava ga ni sarasara tiko mai kina ena yakavi vinaka. Eda bula vinaka, votai ga vei ratou kece sara mai Naivucini, Naitasiri. Bula vinaka vei tamai Mere Mei, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Amete Tawaki Vou, bula vinaka mataqali, qo ga e Lawaki mai Lautoka. Keitou nanumi tu ga na Tawaki Vou family, Buka, Ope, o Kelly kei rau na Drua, i Valu, o Naisa kei Marika, ena yakavi nikua. Vakabula tale tu ga yani vei Torika Baleinasiga. Sa bula vinaka tinai Jerry. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veisemati ena yakavi nikua. Aisake Waitana, bula re mai Tau, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na Buakava mai Nausori. Tiko i Suva Waqa, bula vinaka, Davuilevu ga qo. Bula vinaka Viti FM, Bundaberg, Queensland, vei Emi Sanders. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Dou bula vinaka na ilala dou dau vata voli tu mai vei Kelevi Nagasa. Me iratou na gang ni Nabuni mai Wailevu mai Labasa ka vakabibi na liu ni takitaki. Bula vinaka vei Frame Baledrokadroka, lewe ni koro Wailotua, Wainibuka, na vuvale na Baledrokadroka, Imi Tubuna ga mai Vatuwaqa Industrial Area. E vagolea na vakanuinui vinaka. Ni sa rogoca na yacamu, kaburaki ena yakavi vinaka nikua, dua nomu likes, dua nomu share ena yakavi edaidai. Bula vinaka vei Noke Roko Viti, vakarau tu ga qo na suka ena greenhouse Lyndhurst ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na sema tu mai. Vanua cava ga duidui eda veitokani voli mai kina, sa vakabula tu yani vei kemuni ena yawa ni Suru na Belo. Rogoca ke o draiva tiko, se o vodo tiko dua na loma ni lori, sa tukuna o draiva, daru vata benisini mada i ke, raica kevaka Total Energies, tukuna vua vakawari. Ke duatani tale, tukuna vua waraka, daru gole dua na service station ni Total Energies, baleta na cava? E nice na veika ratou vakarautaka na Total Energies. Total Energies, Total Excellium. Bula vinaka vei iratou na sema toka ga qo, keitou na Vuso Buna, o Ruci kei na marama na tinaqu. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Tou sitoa vakavuvale. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia vinaka vakalevu sara Seri Waqa, bula vinaka, vata kei keitou na ilala keitou sema toka yani qo, ena Vuso, Vabuna, o Ruci kei na marama na tinaqu, Sara Coa, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi edaidai. Nina Morel, bula vinaka, nanumi ga kina Wame Li mai Okaladi, Goodwindy Tararewa, bula vinaka, J Moi, bula vinaka, sema tiko mai qo o Tararewa mai Toowoomba, mai Australia. Ena yakavi nikua J Moi, dou bula vinaka, vata ga na vei keitou ga qo i Nananu i Ra, o Ju, o Kelly vata kei Ben, ena yakavi nikua. Na vakabula vei Morina Zinc Wainibu, mai Hamilton, mai Niusiladi, Seri Waqa, dou bula vinaka, vata la kina vei Emori Vesikalou, kalougata tiko na vuku ni kena digitaki tiko na Viti FM, ena yakavi nikua. Mai Fairfield, California, mai USA, Noa Vatuniwai, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai, Apple na Draveisau, bula vinaka, vei iratou na sema tiko mai qo, na gone yalewa ni Vunamoli Islamic College, qito soka tiko mai na Oco Bele mai Nadoga mai Macuata, meu bula sia, vakanuinui sia tiko yani ena vuku ni qaravi itavi ena yakavi vinaka nikua. Kalougata tiko na vuku ni veitokani ena yakavi vinaka edai. Sureti mada o ratou na 26 Ons, na vakabula tu yani ena tikina vakaturaga o Wainunu, meu sa bula re, miau. Ena koronivuli mai Ratu Luke, vakabauta ni ratou a cadet pass out ena siga nanoa. Qo me nomuni kece sara. Qasenivuli kei kemuni na gone. Ia vinaka, cava tale ga na noda live ena yakavi vinaka nikua, dua nomu likes, dua nomu share, taleitaka, marautaka na kena voqataki tu yani vei keda na veisere ena noda veinanumi ena sere, eda veiraici tale tu ga ena matanavotu ena yakavi vinaka nikua. O yau Mika Qalobula, me cava